Yan. Lakaw-lakaw ming duha ni Skippy. May na lang. Makasing hot milk fresh air. Pagdali, Skippy. Kadugay ba mo lakaw, oy? Oh. Pagdali ba? Tanama na ang lugar na mo. Perti tong mingawa. Darahin. Binana diri mga balay o. Mga balay diri mga ingon ana o. Magtor ta magtor. Magtor ta sa among bukid nga mingaw kaayo intawon among bukid.